Hina hi magaza, tanani hi ta cinacina rixaka ra hina ra giyagiya. Tanani, tanani, hi tsakile, tanani, tanani, hina hi tsakile, tanani, tanani, hina hi tsakile, tanani, tanani, hi tsakile. Tanani hi ta cina sweswi nkarhi wa xirilo, Matsonga Machangani tlangelani hi ku tsaka. Kokwana Nghunghunyana va hi siyele ku tsaka, ku tsaka lokukulu i ndhavuko wa rixaka, ndzalama ya rixaka ya nhlakala ya mahlahla. Hi tshama hi hlovile hi tinguvu na tinjhovo ku chachula mitsheketo, vakokwana na madeya emilengeni. Matsonga Machangani, Matsonga. Khomanyana laha nwa mati. Ka ku na mati ndhawu leyi. Nwa mati laha. Tana hi vona. Mo nandziha e. Hayi leswi swa ka n'wina swo dzunga ni. Alright. A na mo hundzela ni banyana kona. Ni omele nyana xihlakahla. Tlanga ni vona phela. A wu sala n'wi yivela njhe kwa? A ni yivela nchumu. Sa yona hi le. Okay. Bu! Hemfo. Hina hi ba vakhala bya vamakhwiri. Ha! Ni ta sula yini kwani? Sula leyi vonaka yona. Ta xitshopana ti sula hi wena. Mati ya lani loko nga ri na mali a wu ma kumi, se me mali ya xa matini ya yi kuma ku sweswi. Nyiki mjisi kwalaho. Tlharihanyani mfo. U tlela ka mndeni. Vona nga na ku tshivela ndzilo nga na micisi mara mfo. Ah, i tlela ni le xinyamini wena ka motlharhani. A wu swi koti. Phela yena yi tshivela ma ndzilo endzeni ka mati. Oh, A wu yimbaku wena ndzilo. sweswo wa hemba ndzeni ka mati. Swilo leswi tani hisa phela. Chela chela man. Ya ku right. Kom. Tlhariha, tlhariha, tlhariha. U nga tleli mfo. Wa vona? Madoda. Ya u fanele ku pfurisa sweswo ndzilo. Komba ku u layithe n'wanuna loyi a nga yimba. Hey. Ka swiwo mzaya. Hi leyi, hi leyi, hi leyi. A wu yivelangi. A ku yiveriwa nchumu mina wa tshweni ka ndzilo. Phela wena na vutsotsi wena. Yi ku saya mina. Wena ku ba mfana leswi nga ta ku bisa swona nge he pfuki ni rivaleni. Mi U kwini? Ah! Hi mi loyi. Tshukunyuka. Pfari. Ma! Ya, sweswi. Ma! Alright. Na vuya sweswi na ya le ka bama hinya ni landza banga ra mina. Eh. Ni ta vhe ni vuya na dudu, ni kombela ku loko ri pela munghana wa wena a famba i longa mabanga lama nga laha na xikomu lexiya na nsimbi liya yo cela misava laha i veka laha ndzhaku ka rivanti. Okay. Ni kuma i longini wa swithu. Hayi swona mhani. Na ku ba musi la. Bana hi vona. Na ku ba musi. Bana hi vona. Wa! U tswini. A ku yini tona? Ya. Ta ku bisa sweswi masiku hinkwawo. Mfo, twana swigingi leswi nga hala handle. He? A byela sweswi swa ku n'wi simela ku na vayeni. Swigingi? Eh, twa incense. Ema, famba hlometele. Famba hlometele hi vona ku ncini ka mutini sweswi ka n'wina. Ndzi ku nyika xi famba na a xi famba kona xi landza mabanga xi landza mabanga. Xi landza mabanga. Yo man. Yo mana mana amigo. Yo mane. Yo Yo mane. Yo mana. Swikili swin'wana swa vumbirhi mana. Yo mana. Infinity. Yo mana. Etsukunyo. Xi vone ku hi vambirhi xi fonela na n'wana wa xona. Infinity. No. Yo mane. Swimbirhi swikulu. Yo. Yo mana. Yo mana. Yo mane. Wena u hlambalela a mudlayi mara ku humelela yini la wa swi tiva mudlayi u durha njhani njhani Tsonyo na wena kwalani vona ye mati ya kala mara mini mhlolo munhu yena mi hindza kula miwani mara na humani kwalani huma kwala mugayini wena huma kwala mugayini mani huma yo sos mi dyisa tshami swi misava mi endla swona leswiwona ku nga ri kona bona xihlahlisi byala kwala yewe yo sos mara ku humelela mi khomisana kholera mani mara ku humelela yini wena huma kunana la ta twa nchumu mina yo sos vonani mani le mihlolo leyiwani mara ku humelela yini maja ku humelela yini ku na titin'wani ta titihlu ku na titin'wani to titihlu to ta tikulu swinene ngwanya Ikulu. Mi swi vone kahle xokona hofo. Ikulu swinene. Tiso. Wa tiva phogori wena. Ikulu. Hambi kokwa wa wena a nga xi vonanga I nga ni hlolela rosi a ni la ku hloleriwa n'wina kambe dlatila ko mara ni byela mi ri swone kahle kahle. So swikoma leha nga yi muna wa yi nga na mutala ngopfu na n'wina na mi nga famba vana swa n'wina swa navusiku mi ku majoni mara na swilo swi madapadapa leswi mani mi na mutala ngopfu tinhloko ta n'wina ti kahle. Mara minjhani la vona loko Mphogori. Papa chava ku pfala rivanti yi ta ndzuma xiluma ya titutula dya tikulu to ta papo. Goga rivanti leriyani mani sukela vutoya mari n'wanuna wa njhani wa vutoya na ni ri na chava Tshukunyoka a ni tswalangi matoya ya mina mani pfala rivanti mani mari yi njhani na xiporo porosi fana pfala rivanti mani na mati ya mina n'wino huma mani pfala rivanti mani na chava porosi hi wena xiporo mani loko ni nga chava tani ya pfala na chava ni ri huma ya pfala rivanti mani vona na mati ya mina mani titlhela famba goga rivanti lera porosi Etsukunyoka huma kwalano ka mkutumba. malama ya kwala na la na ringana ka mudende vo nhloko ya meyisele rivaleni huma kunene na ku tumbela ka mudende na humi ni tumbela kwala na chava mani huma na ku tumbela mehe kwalano ma yo mane yo emaja nga ta vula ku ni nghena na le ka box la swi ndlaya ni ta ku dlaya misaveni na matilweni a ni ku ta hatla ni ta ku dlaya ni bulu mana wena wa vona evheni na ku dlaya A ndzi ka mugayi wa mina wena xiporo a ndzi ka mati ya mi yo kala na n'wina boxini mara yindlu leyi yelewa hayi xata manhlolela xihambani manhlo a ndzi ka mugayi wena mugayini wena matini n'wina boxini wa timpahla kwalani hayi leyi mihlolo leyi kahlekahle i mihlolo ya wena xiporo minenge ya wena kwala ndzi ka bini ya mina kahlekahle ni byeleni kahle ku humelela a manhlolela njhe n'wini mani mi byela ku humeleleni mani mi hlamuseta kahle hi order wena u tivi nchumu a wena nchumu loko no huma so xin'wana xa a ni nga xi dlaya loko xi hona swi xuma hayi xi nga dlayela vana va mina a ni kwate ngopfu loko ni kwata u xi tumbelela khabodeni a swi na tlhoko va kwata papi leri loko va kwatinani va tsutsuma va nghenela endzeni ka cardbox komba ku se va kwate a va ha lawuleki patron wa tiva i mani ya xivona xa ditlitlhi bya kona patron vuya kuna wena yo u ta xi dlaya i vuto ya munhu bya vavanuna so mara xilo xa mi chava xona mi xi vonile a fambeni ya xikolo a fambeni ya vona ka mi chava vavanuna mi ngota na vona papa tshunyoko. Ku rhanga n'wina emajaha matoyela mawa mi ri ta mi ri vavanuna i manhlamarisa pexi lexiya kumba a xi dyi vavasati na n'wina ku swi hlanga a xi lumi rhangani naswo loko se mukwakwatula ta xi dlaya mina mi nga chava va fambi vana mina i vutomi bya yimara ka vatsulu vutomi vula mina mi nga xi dlaya mina loko swo tala yo njhani masati na komba loko nga dlaya mina ni ri vona lexa mi xicha n'we mi salela hi ndzhaku xiku donki leyi nga yima leya hayi u nga ri donki leya so titihlo so a ri donki leya hayi nge vi donki hayi donki leya wa tiva patron dileti ni nga dyi vona dya chavisa na loko dyi famba u swi twa ku ninginikana le hansi nge vi donki yimani vutisa xin'wana mi dyi vone titihlo dya kona n'wina ni dyi vonini mina hayi mani papa vo va nga ri vo va nga dyi vonangi mara donki a yona papa ku vona a mi swi vonangi mi yo twa n'wina mara a yona nghenela muti lowu wa mavuna lowu a yi nghenela wona i fanele yi rhanga yi tiva ku yini xi nga ni hoxa a cardboardeni ni nghena ndzeni ka cardboard ya mina ni hi ku twa mbilu yi vava ni ku xilo xo loko xo huma xi nghena na ta xi dlaya xi nga ta heta vana va mina donki a yona donki ni nghena sekeni ra mugayo mhaka donki a patroni i swi tiva kahle ku njhani tihlo leri mi lo laha ku xonula tolo se swi swi endlaka ku toya a yona i nga ta ku na ku phinda no kombeta ka na vutoya mina ya mihlolo na yona yo ta ku sonela no kombeta ku na fa mina a mi ta tsutsuma donki laka mi ra matimba ximani. T. Hello. Se mlongeleni no. Vona vuswa na matamani. Okay, musa swi vona ka ta mina ku ri hey, se ri peleni. Fane ya vona swa valunga lona. Ah, sure. So ka ta mina. Ni kombela ku ri hey, ka ta mina man ti khoma man. Ah, ka ta ti hlayisa man. Ah. Ta ti hlayisa. Na le ta ka ta mina nge no ni tsutsuma. Mfamba kahle. Ah, you know. Sorry. Hey. Mwana nga u hlekisa kahle kahle. Etirha vusiku hinkwabyo. Na nhleka na vuya hi ku tlela la. A ku mina ni ta tshamela yena. Hayi. Fela yini kasi. Baby. This wena man. Eish. Sure. Baby. Hi man. Nibona titha man. Namuhla ushongile man. I see it. Eish. Nawe nisahleke njani? Hayi man. Baby. Hayi sure. Eish nibona eish mara baby ne. Eish mara hala uri kwini man. Mara mulo afamba asemusa sakaso kufana na wena mara bebane loko wa mina yena ne oh ndzi nga ta pfumela ku tirha vusiku ma baby man Ostiva baby baby look randela sweswi man it's my angel. Impela xikwembu a xi nyiki voko man. I ku xonga hinkwaswo leswi. Kambe tiya kumbe coffee? Coffee baby. U nga cheli masi. Na fonela nsati wa mina man. Ni twa ku yi sale njhani dali wa mina loko ni ri la ntirhweni na n'wi misa man. Hello. Hello. Hi wena man hlamula ku foni yaleyo. Hi wena man i hlamula ku foni yaleyo. Wena man. Oh, i ta ntiva. Loyi ni n'wana ra xaxamela loyi a nga na nkarhi ni. Ya swi tiva kahle ku namuntlha ne big show wa wena oh u ta biwa. Wa n'wi tiva Johnson? Big show. Apa hi Johnson. Ntiyiso Ah, lowo, sure babe. yini. Eh, babe. Ah, na. Na tshemba ne. U ta swi vona. Yimanyana, yimanyana. Oh. Ya swi vona ka vanhu. Ah, all right. Hello. 4:30. Wa ya delela miti ya vanhu. A tivi laha tshamaka kona. Boncece! Boncece man! Bon! Awu! Boncece! Awu! Boncece man! Oh, hi nga tani, hi no man, hi nga tanani man. Ho! Ku ti njhani n'wana wolowo na? Ho! Loko n'wana n'wana ma hlamusela man. Mali ta swi mabanga leswiwani. Swa mabanga? Mabanga man! Mabanga i ntirho wa mina wolowo kasi huwa ya yini na? Hi nga tani na banga. Hi mhaka yo dyeriwa nxavo ntsena. A timhaka ta xixevo man. Ni vonile kaya le. Hey, ku khoma n'wanuna wa malebvu Boncece man. Ayo kwari kona man. I fonele le kaya khoma n'wanuna wa malebvu. Andlwini ya mina man le rhumini le. A swi ndliwi swona swona. Loyi a tikomba kahle kwahi kona man. Wa ni twa ni ri yini? Banga ra mina ni nge ku nyikeni rona mahala. Ni la ta ku ri tirha. Wa ni twa ni ri yini? Ya, na mina Banga la ta ku la xitarateni la ku nuhwa thayere ra vhene. No vula vhene ya maphorisa. Ni ta Ni twa duma. kahle. Ni ta La ta ku duma. loko u nyika banga leriya la swi twa. I n'wi khavelela, ni la n'wi tsemelela a endla xithopo a kala wa ta. I hetelela ku teka nhloko ya yena i tlhandlekela henhla. Ni n'wi patsela laha. I nga chavi le ni ta ta ku pfuxela. Ni ta ku tela na acha, ni ta ku besuka mina. Mi ta na acha na BP. Wa swi twela hlota, mina nyama ni ta ku tisela. A hi yeni man, a hi yeni. Wa leta A nga man. woni ka wena mina. Tani mhaka majati Boncece man. A nga woni ka wena mina. A nga na wena, la ka na wena la ka chachi la. A, a ni ri veka kwa. Ku humelela yini kwala? Endla muti wa mina nga ri ku wona, ku ri tlangela a ni muti luwani. Oh, hi le. A yi ta bula chachi. A n'wi faka vafana. A n'wi faka. I n'wi tsemelela, i n'wi tsemelela, i n'wi tsemelela. I nga chavi ku bola lowu. Good morning, Siri. My angel. Baby. It's been an Ya, mina ku fika la ku khoma swilo. Loko nghana leyi fika nghana, i ku nwa ka Boncece. Swi vula nchumu. Swa tiva hinkwaswo. A yi kupa. Oh, no! Mi ta swi endla! A nga tiva A yi suke ya maphepha. Hata! Hata! Yes, yes. Yar, na vona vavasati va masiku lama. Hayi, a resi. Mara na yena loko va famba va n'wi makala hi le ndzhaku ka banga ma, kumbe a ta swi tshika ma. Eish. Hayi, a resi. Hi ta ku yini? No swi lava. Yes! Ndza ku pfuna. Ni xavisa banga. Hayi malume, a xavisa banga xoyi. Ha malume. Ha xavisa banga malume serious. Xavisa banga. I munhu mutsengo la mabanga la. Famba lani mani. Hey mani, eish. Yeah, know sometimes when a man loves a woman, I see ya never get. Urushasta mabanga. Oh, okay. Times they never get to understand. Ah, baby man. Ah, man. Ah, sikela shefa no. Para straight. Tani leswi swi tivaka ku munhu a fana a famba nkarhi se u famba. Ndzi ana baby ah eka ro famba. Okay, baby na. Ah, baby hlayisa na. Hlayisa. Na ku rhandza na. Okay, baby. I'll let you Alright. Yeah, anikubeni. Hello. Hello, nibuye. Sukara rini vutisa loko la vuya kaya wena vuya kunene. Hayi manje fambe ndiyisa letiya. Xisa xa ka mani a ku na munhu laha hi nga vuya kaya. It's alright. Uyivela mina ke. Nikari nikunesa so. Uyivela mina ke. Hello. Ni ri i lwani n'wana? Yo nxave. Ni ri i lwani n'wana? Yo nxave no. Oh. I vuya edakwini a mutini wa mina. A mutini wa mina vuya ndhakwini mutini wa hina. Eish. Loko wa ha ri kohi. I nwa a mutini wa mina wena. A nwanga mutini wa wena ni nwa xipotso. Idakwe a mutini wa mina wena. Ni nwa xipotso. Idakwe a mutini wa mina wena na. I vuya idakwe a mutini wa mina wena na. Swi va swi tleketele. Ni ri idakwe a mutini wa mina wena na. A swi believe man. Idakwe a mutini wa mina wena. I vuya Ay. Sorry, kadami ja sorry. Andaya. Idakwe a mutini wa mina wena. Kadami. Vuya idakwe. Sorry. Ay, swi tleketele. Kadami na nuksi. A wu sefa. Ni bebe. A wu sefa. I don't know. Va vhinye banga lera na ha loko. Bojaji. Oh man, mama, man. Khali ke nta uta ma. Ina ma. Ame ku tsana n'wina Bojaji. Bojaji man. Ni ya tshenyela kwalano. Matuva mhaka leyi humelelaka le mutini wa mina ya vava man. Masiku hinkwawo switori man. Leswa n'wina na ha vuyangi hi swona ni. A ni ku nyika banga leri nga lo teka ra kahle. Bojaji. Mi ta ndzi moya. Ni nga ku suli timbambu man. Phela ku ba xiboba. Oh. Swa vava. I lo n'wi tshika ni ku nyika na banga rintshwa. Ya ni nsati na xa nsati xa xiboha lexi. I ba n'wansati. Ai. Mara i njhani ni wena mara na? Ai man. Tithoba. I tithoba njhani karhi ba n'wansati? Mara we ka mtsina mara wa mbyela. Nga ti ya nantswa na bombe ku ndunda na wena mara ka mtini. No yi tika xiboha man. Bojaji. A hleketa ku n'wina mi ya ni bela yena. Ni ta mi hakela 400 rand. 400 ey. Na swi lava. Kambe xo biha i xin'we. Loko na ni ya n'wi ba le mutini wa wena ni ba n'wansati. Timhaka ta biha. Va ta ni khoma ni ta tlhelela le mabandini a na ha lava ku ba ni tita kambe mina. Se ni lele plan. A na ha tivi ku ni ta ndlisa ku yini. Hayi i nga kali chava ni. Hayi i ta swi vona ku ri hina hi ta swi endlisa ku yini man. Hayi swo pfa swi ni sula moya man. Come on, ey, wena man. Ey. I ngo kaminyana. Mi ni kala nomo man, hayi noma. N'wana madala, o ta na mani man'wanyani man, wa nga tshuneli ku hlevela wona. Ni ta vhele mi nyika 800 rand. 400 rand yitsongo times 2. Ntirho wa n'wi wu base ngopfu. A wa swi tiva. Sweswiwani ne ni kombela ku hi 7 o'clock hi hlangana. Hayi nga chavi mina na wena. Namuntlha ta duma. Ntsena loko ri 10 p. Na ku byela. I ta twa ta swi twa ku ta sala lava nghenile ni kula ntombini. I nghoma na ndzi ya phika. Wa swi tiva ngo u tleminyari va kwansimba. Hayi ba ko xa handa baba. A na ha vuli to tala ni. I ti hlayisa ni le ndleleni. Yama. Pretty. Baby. Tanala. Icha mo. What you am the mommy ni dakwe? Banana. Dakwe nkata banana. La ra u twan. Hawa ta uya ku mommy ni dakwe namhla wena. La ku ta ku ndlela mhaka. Namuntlha lo la xinyami. La ta ku ndlela mhaka namuntlha. Ndlela mina wena. Ndlela mina wena. Ndlela mina mhaka. Mara ne. Mara ani. Sweswiwa hi tin'warivoni ni ta ku ba ni ku dlaya. A xinyamini. Yo. I ba mina a xinyamini. I tsandzeka ku ni ba layiti ri kona i ta ni ba xinyamini wena. Okay. Sweswi na ku hlayela ka 3 ivi ni pfula rivanti. Ri pfuli. Ni ri pfula rivanti rero. Ta ku ba ni ku dlaya namuntlha boy. Ku i nga ha zi hi ku tshwa ni. At least ri pfula ni yimele wena kwala. Yin'wana ni pfula na rivanti nga ta ni feyintela. Pfula. Pfula. Loko ta ku komba yimanyana n'wana. I nga ti ndla ta tshika. Oxi. Yin'wana tin'wana. 1 na tima. 2 na tima. Tima. 3. Nga tima kunene. 3 is dangerous. Suka la ni pfala rivanti. Sorry. Sorry. Ni ngeke mina. Ni ngeke. Sorry. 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 Tshika na nga wena. Sorry baba. U ni byela ngopfu. Sorry baba. Ni nga engeti ka. Dlaku. Vela. Loko ni ku tshika masiku i tlanga ri kaja. Ni tlhavela ko mina no tshika swo bolo swi nga tsama no. Sorry nuna wa mina ni nga engeti ka. Sorry ni nga engeti. Mama kela mati le. U tlhela mama ta ri. Sorry baba. Awa! Ana hlama boyisa we. Baba, ela mati. Mati. Awa! Keris! Keris ka tsala. Teresa! We don't want to. Baba! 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 Awa! Sorry, Baba. Paso! Amatira! Wakuhlamula le wakuziba no omelwe bas oh ah zoshekelela Vatamibambisa ni vahanuna tsundzuxa lava ya ku njhani kahle ku ri valwe mi nga n'wi a swi tirhi i kahle nga kahle a swi tirhi la mara mi nga n'wi pfuki na byela byakwe wa rivala ku valungu va nombe movha ta kutlungu afa vanhu ye munhu nene loyi a byi tshunene a le byala byakwe va mina yo tisa ku yini lebyi byi tikomba byi nga babi lebyi byo tisa sweswi a byi yo bawuluka ya wa byi byi kandzelile vanhu va mina va huma kwale na kusuhani lele ka xekelela n'wana tidyoneni mi ri kaya mi amukelekile mi nga chaviseki sathana loko xi bisa moya ni ri ku ta biwa nenge namuntlha raxa la hi le ka xekelela ne nkonkon'we mi nga phutsa swiphephana mi nga swi fungunili kona eka muti lowu mi ta swi fungunela loko mi fika kaya mali mi tshama mi loko njheni mi tsaka kona namuntlha ni loko va kuyiwa moyeni a ni tala na mina manitwa ni i xekelela la vulavulaka hi loko ma swi vona ku hi hlonipheka ngopfu hi fakele hi mali va le kule mani va chachamela na musaleni mani hayi mani ntlangu lowu wa mina ne wu xiximiwa ngopfu i nga vilela laha bo yi hlamula foni i chuchekile laha le ka xekelela mani mi nga chuhi nchumu ni vayeni va mina hayi mani no vona ku n'wetela ntsena komba ku mi tsakeni mani mani tsakile hayi mani hi leroni lembe leri taka ni ni ta ndla swo tlula leswa ni leswiwa swi swintsanana ne hi lero leswo tlula leswiwa swi la ku tele lembe leri taka ehe ma ni vona vhe loko barula nga se tshama hansi ni DJ a tlanga music na ku va komba ku ni tsakile na ku bananga na. Xi ni dzunguza na miehleketo mane xi ni baphakate. Ni ntukulu wa Gavaza mina wa ta vona Mhlolomane. Vonana Xisemba xanga. Sasi. Oi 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 oi. Yo tsaka wena. Hi yena luya. Toilet babu. Hayi a va nge pitch. Eh na vuya sweswi no jika xiyindlwanini matani titwi kahle le ndzeni le. Hayi babu, a ni titwi kahle na vuya sweswi. Oh, tatana swi nga phalaza. Hayi ta zama ta ku yini ku hi tlakuka kahle ma. Ta vona vuya sweswi. We'll be right back. mhaka yin'wanyana a vulavula hi mhaka xisa xin'we mi nga languti no kombela na xisana xi nga yibaleli ne xisana xi veri i redeemer ne xisana xi swi xi lava ndhawu leyi kahle kahle yi xota xona veri xa ha kuma jele hi ku himetela bawa wa kona a kala dlaya a xi va bela nyama ya mbuti nyama ku dlele nyama ya mbuti nyama ya mbuti ni byela sweswo nyama ya mbuti nyama ya ku nyama i byela xitori wena man na hlambanya xinghozi man xinghozi ku n'wi daya ka ku cakatsa hi beyile hi ku fele nyama ya mbuti hi ta fambe vaviseka la mikhalabye wa Xikwembu i fambile lawa i muti wa mina kahle kahle a ni tivi xinghozi xigevenga xicaca kahle wa dlaya a ni swi tivi na mina a ni swi tivi ku lava. Mjolo vakulukumba. Hayi, hi pfukini ho kombela vona. Ngo wena. Hayi, pfukini ho pfuxela wena wena. Na mina kona. Hayi, mtivi mdada. Ya, mina ni Sofaya. Kambe lava ni tivaka va ni tiva hi ra Redeemer. Ya. Ni huma le Xiparakweni. Hi kona ka xekelana lana. Kona ba. Hi kona ka xeki lana. Hi mina xekelela wa kona. Hi kona kwala. Ndza khensa ba. A ni telanga to tika ni. Hi ku vona ni perile ma. Ni suka le kaya le. Na va na chachamela. Ni kume Selina a nga ri kona. Va ku famba na chachamela. Ku ri ku chachamela wa kona kona kwala na. Ku ri ku chachamela wa kona kona kwala na. Ha? Baba Redeemer, hi swona. I ku chachamela wa kona ma n'wi tiva loko mu n'wi vona. Chachamela ni n'wi tivi. Mara no nghena maka mina. A ma xibedhlele na khorilani. Ta tiva kahle. Kumbe hi nga vulavula nyana tlhela mina na n'wina. Endoda, na ku vona ku kwatini man. Relax ni hlamusela kahle. Kasi problem yi kwihi man? Kahle wena i lava yini ka chachamela? Hayi kona man. Lava na Selina man. Lava na Selina man. Wa ta ku ncini endoda? Chachamela ne a ri kona kwa. N'wana kwa. Mara i sukile a ku landza tihomu le mananga. Mara Selina ne Salmina. Yena ni n'wi vonanga. Hayi Salmina man. Hayi Salmina man. Selina man. Se wena ni byela ku ni kuma njhani chachamela? A vulavula hi mfana loyi a nga byaleni. A ta byaleni. He chachamela. Munhu a ri laha wa n'wi tiva laha wena. Endo. Chachamela ne ta ku nyika tinomboro ta yena i ta n'wi foyinela mi ta kumana kwalaho. Hi nga vulavula ku tiyisa phela man. Ya 3072. Ya 1258. Hi swona leswi. 086. Loko no kuma ni dlala. Okay. Ni ku byela na yena. Loko u vuya kwalaho. A ni ta n'wi hlamusela. Ni to baleka njhani? Xi ta ni vona phela. Endoda. Chachamela, i n'wanuna man. Tindlela ti tele to baleka man. Ni to baleka njhani? Phela xi ta ku dlaya xiyisa lexiyana. Hey, byi ta ku dlaya dyisa ledyiya. Ni to famba hi ku ri a ni lava ku onha ntlangu wa n'wina. Mundzuku mi nga ta rila hi mina. Se xi ri xiyisa lexiyana. Xiyisa lexiya xi ri xi lava chachamela. Namuntlha xi lava ku n'wi dlaya a fa nya. Ya, xi ri sweswi xi ya kaya ne xi landza xibamu. Xi ta vuya xi ta n'wi tshamelela kwala. Phela fika ni xi byela ku chachamela nga kona. Xi ri xi le ndlela xi lava xi ta n'wi tshamelela chachamela. Chachamela ko rin'wana mdoda. A wu fanele vi baleka nya. A wu fanele vi baleka sweswi. Se xi ri yini? Wa ku xi ri yini? Chachamela ko rin'wana a fanele a baleka. Xi ri na vuya. Xa hala na xibamu xa xona xi ta tshamelela chachamela. Xi nga ha vuya va xi komba chachamela. President, vakulukumba ni to vula hi ku mo ni famba hi ku a ni lavi ku onha ntlangu wa n'wina. Mina ta ku ni ku onhele ntlangu wa n'wina mi ta ni mi xirobini. Vona ri hahla mina. Chachamela. Yi kona. Mina siku a ni lavi ku onha swa vana mina. U mo ni vona ku ni ta swi kota ku yini. Hayi Chamela, yo famba tekateka vavasati va vanhu. Xisa lexiya navela xo murara tag. U famba teka vavasati va vona hlaya bomisela ku hey Selina xa jive Selina xi njhani? Huh? Loko xi xi kwatini xisa lexiya. A ni xigevenga phela xi vonile matihlo ya xona. Lama lefu lama. Hey, xa chavisa xisa lexiya man. Loko xi yo luma dzovo, xa chavisa man. Hey, riperini. Hey, khandziya. Hey, danke kombe. Eish. Esfar, mi nga zama nyana ma. Eh, mi ya kwini? Hayi, ya kwala Giyani ma. A yini? Okay, Esfar, okay. Ya ku right. Ah, hi n'wina vo ri mchachamela. Va ri mchachamela hi n'wina na. U vula mani? I chachamela mi ri mani mi se loka. A nga vuli mina. Wa hamba, fala. Hayi, wabuya. Jaju banana swinyenyane. Swa ha swi kulu sweswi mi ya ba swinyenyana swona hinkwaswo. A nga karhatiwa. Aye! Ni nga se mi hlanganisela bebi. Ta mi hlanganisela bebi lomu na ku tolovela. Bebi u wisa tikayimani to tala. N'wina ticaco to tala. Yo sesi. Swi njhani swi sweswi? Yo rr. Twana loko swi ku fifififfi loko swo ku vula ku hlola e. Hey! Yo. Ti-toys ti kona. Hi leti. Ene mina vone dyi copa timhawula ta hina va dyi ti copela dyi Mama ntsake ma ku se dyi siye ti-toys ma majaja yena timhawula dyi ta tiriya. A n'wi tshikeli. A nga xoti lani. Ende ti tlele bafo. Hehe, hi ta dyi tirha. Bafo a dyi planini. Bafo mata a endleleni. Yes, hi ta dyi kuma futhi xame. Hi nga dyi kuma hi nga vileli. Manyoka. Mama, manyoka. Tata ka bebula man. Tata. Timavula ta. Timavula ta. Sinifuneni swifaneta leswi swa tirha vazayi ealfini. Yewani mi ta ku faka bebu wa loyi lava nakana mi tala kona na ta ku faka bebu a mi tivi kahle mina mi ta ku bebulisa yena wa tiva mina ku ri mani wena. Mi ta mi tena ku ni bukutela hi ku nyokanyoka ni ta mi kuma. Yo, a mi ni tivi kahle ku ni mani mi ni tshikisela swinyenyana hi mhaka n'wina ma. Ni n'wutla ni nyarhi ni makwansimbi. Seliya ya mina. Puta! Khudela mfumo dyambu ra pela. Come on, huma mi ye kaya. Jason. Hayi vona mpahla hina hi le ka yona. Jaha yona ni nga yi vona yi khome chachamela leyi. Chachamela. A fana ku yona. Mi n'wi endleni chachamela? A va ndla nchumu vona va tshama va kha va karata va nga vo teka hi la ku la tlheva va la tlheva hi pfuka hina hi va ndla nchumu a yi tshama hi va pfuka. Hayi ni mi tshembiwa ku ri na leswi mi nga n'wi endla swona n'wi chachamela nga ta teka mpahla ya n'wina ni. A swi streta n'wi ndla nchumu. Hi komba ku landzelela swibalo ka malume Chachamela. E ni nga ka ni nga yi landzeli be nkarhi ni ya tihon'wini le njhani ku ya tihon'wini. A va na hlavelela ka malume Chachamela. A ndzi nge nyiki Chachamela ndzi twala ngopfu ndzi nge nyiki. A tekeni nakambe hi mbala mara swi lava loko hi famba hi kha ri peni. Va peni van'wana va nga hleka la ndleleni. A peni kha la ri yimela ri peni se. Ah, sambe sitini bo. Egagu gagu ra vuswage. Gagu ra vuswage. Egagu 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 gagu ra. Hey, n'wina va fanele va tlhelela tlhelo. Va fanele va pfumala nhlonipho. Kombe ku khomeliwa nge phindi no kombela n'wanuna. A ni nge ku khomeli wo tikhomela. Ku khomeriwa ka wena famba ya teka huku leyi. I ta na yona i ta va yi rivaleliwile. A swi tirheli mina sweswi a mi nga ni bisa swa le nhoveni. Mi ta tekisa sweswiya. Ni ta ku tlhandleka bebu loko la ta phungelerisini. Fambani la. Loko mi nga vuyangi na huku a mi vuyi kona la ka mina. A va ni ka hi tiko tihuku. Mara swi la hi hatla hi khumba nkolo wa baba va huma na lona. Va tlhela va ta no swa vona kwala ka mina kwala. Therefore, ku na tigejo wa vejonoro byo tala. Se loko wo bayiza ka papa va ta ku be u huma. Swi la Ndhawu yini kwala mchachamela? Oh, hi n'wina vafana yimani laha. Hlamani kwalaho. Mi miyela mi ku wihi sweswi? Mi vuli nchumu ni. Na ha gayela tin'wana. Yo, hey, hey, come on, get it. Yeah. Nakuka, ibeka huku, ibeka huku la. Endo sweswo. Ya mara. No, ibeka kahle. Yeah, you take. Imali. Aha. Sweswi nga tataniwa. Mi fane mi cina mi kombela ku rivaleriwa ka mina. A ni lava ku tiva swona sweswo. Loko ku ri wa yi lava mpahla ya wena i ta cina. Cinani majaha. Boza wapala. Ya teka one by one. Inyanya khona babo bapapa. Ay. Lulama. Ku humelela yini? Tlhela mina byela ku humelela yini? Tlhela ndzhaku. Tlhela ndzhaku n'wana. Tshama laha mi ni hlamusela. Tsatsamela. Tshama laha. Tshama laha hansi. Tsatsamela. U dyondza vana lava ku yiva wena. U huma mapfandeni, u huma timpfi, i mukhalabye mina na malebvu tindleveni, mara wa ha yiva. Se wa rhuka. Ni ta ku bebulisa bebu. Why nga lavi ku rhanga yingisela timhaka leti nga kona? Tsatsamela. Tsatsamela. Rhangisa tshakala titsonga le ka mina. Sweswi tata yiva tihuku ta mina. A wu ni voni Chachamela. A ni yivi tihuku ta wena. Mina ku endla ku ni vona this time. Vana va wena a ni va dyondzisa ku ri loko va onhile nandzu wa rihiwa. Sweswi va rihile ni ri. Se mina ta tolovela ku bebu ta hlangana na wena. Maja, baleka loko se ni bebulisa bebu. Baleka! Eja. Eh Chachamela. Ngala ta tolovela. Eh Chachamela. Wa n'wi tiva bebu ku njhani? Ni ta ku faka nhova. Chachamela, ni ta ku dlaya loko yiva tihuku ta mina Chachamela. Yo, u vona mina. Faka nhova. U tlhaveka. Huma hi le kaya. A wu ta ku faka nhova. Huma hi le kaya. Tihuku ta mina Chachamela. Huma hi le kaya. Chachamela, la tihuku ta mina. Huma hi le kaya. Chachamela, ni la tihuku ta mina. Nge ni tekeli tichance namuntlha. Mina ku dlaya. Mina ku dlaya. Mina ku tlanga na mina namuntlha. Ai, ka ho ku nga holi kona. I nge holi kona ka ho. Ni ta ku bebulisa bebu. Ni ta ku bebulisa bebu. A swa ku dyiwa. I ri ni kha ni hlamba mavoko le handle. Mi ta dya yini? A ku na swakudya la. A ku na swakudya mugayo ku ri ni xavini n'hweti yaleyo. Mi xava mugayo n'hweti yaleyo kwala kaya kwalawa. Patron a wena ku nyiketa mali loko famba xava swakudya. A ku na nchumu laha wa fridge-ini. A ku na nchumu le fridge, a ku na nchumu ku lo pahi le maswikolo. Swi komba ku dye mali musi. Ni dye mali ya yini mina? N'hweti yaleyo na ku nyika mali loko famba xava swakudya. Mina? Patron. Mi nga ni hloleli. Hayi hayi hayi. Mi ni hlolela yini? Mi nyike mali rini mina? Ni ku nyikile n'hweti leyi ya swakudya musi. Mi nyika mina mali? Ni nyike wena. Mina ni nga xava swakudya hi mhaka yini? Mi nyikanga mali mina. Patron. Mi nga ni hloleli. Hayi hayi hayi. A mi nyikanga mali ya ku xava swakudya mina. Se ni n'wina mi dye yini? Hi ku ni vona vukoko laha xitangeni. Mugayo hi lo lomba hina ka vamakhelwani. Se lowo lomba mina a ni dyi. Mi dya yini? Mi xave mugayo? Ni ku lava wolowo mi nga lomba wona lowu mi nga dya wona. Ni ri mi xave mugayo na? A ku na mugayo. Mi swi twa? Eya. Ni swi twa loyi mara i njhani? Hayi ko. Hey man. Hayi, ijaji. Ngenani ka sweetie. Ah. Oh, Chachi. Ah. My darling. Oh. My computer. Oh, la My cup chocolate. Wow. Oh, my darling. Ah, senza mama. Ndamzera yini ka papa? Ah, iwona munhu. Ntsena, mastiva. Shanga phakathi ka tanga Mastiva, awusithi. Ani Hayi. Khale nga mboni ka. Kata mina. Ah, swi to tala nga ha vulavuli hi swona hi mina loyi na. Mina loyi. Sikahle. Namuntlha hi mina. Selina. Oh, Ma swi twisisa. Ina ka. Awu, mara ni misa so. A wu nga naveli baba. Oh, swinene. A mi karhalanyana. Karhalo na wona kata. Swinene. Na swi vona. Na swi leva ni swi julukile. Ah, na swi hlayi kata mina. Eish. Eish. Kata mina wena hawa swi tiva ku khavise. Swilo swi kahle ngopfu man. O swi susanyana swi vekela kahle leswi nga ta swi tshame kahle ka tanga. Leswi nga ta swi nga yi phija-phiji. Ah. Eish. Ina baba, eh. A no mulomu leswi nga karhalisa swona. Papa ma swi ta vula hi le kaya, mi nga zi mi karhala. Mo tshama kwa. Mi ti tshamela. Swona, Hi ve hi tshama swin'we. Ah. Kutani hi tshama ni vona my day. Ah, kata mina man. Ah. Maswa loko mi fambela kule. Va ta sala va ni vona van'wana. Hayi, kata mina ku twa nchumu ko wena. Vona van'wanyana. Ah, eh, swa humele a na ha miti. Kutani mi nge se ha Hi miti. mina loyi kata. Ah, mara swi kahle loko mi tini, papa, swi kahle. Swi kahle mi vona. Vonani, papa. Xilungu phela ho. Eish, kula my computer. Hola. Eish, kata a hlamala man. Eh, nkarhi lowu. Phese ni twa na ndlala man. A wu sekanga? Ni twa ndlala papa. Impela. Mo hi mizamazama. Ah. A swi ta ku hina hi vanhu vo tikota. Eish, ya na i tshamini kata. Hey. Hi leswi ka chachi pfukani mi yo karhalisa ku yini hambi va nge riendzo dyanani dyanani i keepeni busy kumbe na swa tikomba ri tshinyana. Mama, i swivorosolo kumbe ncini sweswi? Hayi ka papa ka manyamisa va swi vula vhiyani i tivhiyani leswiwa. Swi dyaka ngopfu sweswi. Swi dyiwa na xinkwa a mi swi hleketisa ku yini? Swi bohi faka vuswa. U tshama u xa xeva. Xevo ixi nga vulavuli swo hi ta pfuka ya xava mundzuku. Mara sweswi swa dyeka swa ha ri na ngati swo. Swi ta antswa sweswo mara sweswi mi ta boheka ku dya a ni mi ya xava mundzuku se mi ta dya yini sweswi hi mhaka mi ya xava mundzuku. Swi na ngati musi. A swi na ngati swa dyiwa. Hakelo yona tikombenyana kumbe n'wanuna mundzuku mi fika mi tikomba le dorobeni ku n'wina mi n'wanuna mi chachi chachi wa Selina. Swi nandziha. Hi ku chava ku xava emhlolo. Ni mundzuku swa pfuna xava. No problem, swi na mhaka. Ana vuswa swi fambelana na xinkwa ni swa xinkwa. I hakelo yeleyo ka xona. A hi tshiki swa tivhoroso a ni ha twanana ku mundzuku hi ta ya xava. Nampundzu mpfuka ya xava xava ta kombe na xava. A ndzi tsondzoki ri mina. Swa tikomba ni wa tikota. Chachi yo vona yena i khale mi kha mi nga vonaka a mi nghene. A ni pfa phanda na ni vona. Oh, tatsa mbuku ya dorobeni ni ba phanda. A ta swi vona ku hayi la n'wana chachi ka dyiwa na xava mina ni. A xava ba swi kahle. Na mina ni ta tsaka ku vona mi ndlela swin'wana swa kahle va mi tshame ndlela nchumu. Ey, majaja leswi dlila timbilu na. Mina se njhini se ni right. Ah, musi se ni nga veka musi. Hayi, mina se ni right kasi. Swi kama ku mi xava. Ah, veka. Mara chachi swa dyiwa hambi se swoxe. Malfeto ku swilo swa hambana. Na swivorosana swin'wana ya swi koteki. Ey, gwinya ra mina. Lero ni yimele mundzuku ntsena. Oh. Mundzuku i fikile mundzuku. A u fikile a nga ha ri kule. Oh. Na ta ku kombeta ku Lero tafula ra mina ri ta tala so. Wa vulavula ku tala. O yini man fridge ya wena nchumu. Kambe u swi kota ku cina? Oh, mina. All right. Hi ta vona hi swona, hi ta vona. Hi vona. Awukhawuleza sifambile. Ka papa nge hanyi hi swakudya ntsena mara vo vhengele ri mbila hi rona va ri mike ra ha ku pfula la giyani la ku mi ta ri vona ku xavisiwa yini kona hinkwaswo handle ka swakudya tiayini ti-tiles mavanti mo saseka switofu swo saseka hinkwaswo. Oh, hayi xavi se va yi nghena ta kota ku sweka swakudya swi sweka i mhaka yitsongo leyo. Ahee, hi minjhani? Njhani? Ava hi fikile hi lomu vona ku wa nkatanga hey leswi leswi nga laniwa na swona. 3730 rivanti leri ri na frame ya rona, ri na loko ya rona. Ku na ni xitofu, ku na ni pani. Mhani xi tirha njhani xitofu lexi? Xitofu lexi wa i gasi, xi tlhela xi tirhisa gezi. Se loko gezi ri fambile, ma swi kota ku plug-a ka gasi, yi tirhisa gasi. Ma swa ku mi nge siki, na hi lava ku xava, hi ta chela ka yini? Se ni Na pani. Oh, a mhaka yitsongo leyi. Na pani na ri lava ka papa. Ha teka swilo leswi swi ku ti teka, man. Eh, ti mhani, hi lava xo chela, hi lava lexi xo chela. Chachamela munhu wa ku tsandzeka se ni wa swi tiva na wena. Ma swa ku na loko gezi ri fambile, hi ha layita. Oh, hi nga vileli lexi xi lava ku teka. Mali wa swi tiva ku Lexi nga hala, i ncini lexi? I ncini wo hlantswa movha lowu, ma wu vona? Oh, lexi a wu na xona. Ya, ha teka, teka. Eh, ha teka. Hi sungula business ya movha ya. Mhani, hi lava lexi. Ma hi tekela lexi. Mi nga rivali pani. Se ni ta teka xin'wana na xin'wana lexi lavaka xona tshika ku va. Na pani. A ma fanele va ta hi pfuna. Swa tika ka. Oh, ku tika ka ku ri tanga. Ina. Mhani, lexi mi xi lavaka le bangi. Lava xitofu. Okay, xitofu nga. Mali hi ba hambi ku ri hi 200 rand. Swi chipe njhani baby? 200 rand. Teve te. Okay, ni le ku teni na ha xava nyana xin'wana xo harika laha jarateni na ta sweswi ta kuma kwala rhekeka ka sikinyana hi swona. Ah, Selina. Paradise. Leriwani mi nga ri tirhisa eka mali ya n'wina. Lamawani ya le gumbini. That's cool. Yeah. Leswi. La hi le ka mina na wena. Wow. Wena nkata mina. Pero hina vana va swikhonyana hi swi tivi. Hi vambirhi kwala. Ku ringanela. I ti-garden chairs loko mi swi lava mi swi kuma hi 2.3. 2 1 2 3. I mhaka yitsongo. Letha wa mina. Hayi ku wa wena. Wa ri dlaya ku xava. I xava vanhu. Va tirhe munhu. Mi nga rhanga mali la ku hakela. Xi xa hina xi xotile. Swa munhu a nga mi xoteriwi mos. Hi longa mahala la. Hi pfuniwa kwihi? Hi ta pfuniwa kwala ka number 1. Hi pfukile minjhani mani? U nga sali nchumu barcode mani leya mi yi tsale kun'wanyana. Yi kona kwala tlhelo barcode. A yi vonaki la yona ku nyika lexi nga na barcode ni ba lexin'wana ma ha langutela barcode. Swa tikisa, wa swi twa a ta vuya la ka ta mina. Barcode ya kona a yi humi. Ah, se xifeso! Oh, la u dlamulela la lona. Hakelani nkarhi wa hina phela. Eish, na bazi ri ta hi siya. Hayi. Wa yi vona ntlholo na. Nghozi ya yini? Hayi na chavi. Leswo tala swa hina. Xiluva xanga, fana mi lava ma-plastic leyi nga sizayinana. Leswi nge makoti ri one. Mi fuma na mina mhani. Xave kahle ngopfu leri ku yini? A hi rona. Mi ta vuya. Mi sala kahle. Hi lexi xilipi xa n'wina papa mi tlhela mi vuya futhi. Ah, hi hina na n'wina. Hi khensa ku Ah, loko swo tala la mina. A khensa. Mi vuya phela. Ah, ku vuya ta vuya tivanhu leti ni nga ti vona ni nga ti lava. Mi ti vuyela. Hi swona. Hawa, hi swona. Famba kahle mi va na siku lerinene. Ah, na n'wina mi ti hlayisa. N'wina ma. Ndyangu ra buti ya maxava ka. Oh, mhaka yitsongo. I mhaka yitsongo. Ah, wa swi tiva ku ri a hina hi vanhu. Vona vona xixi Patron! Wena. Ta ni tiva kahle. Wena va ka wena tlhela ku Ta ti dya wena ni. I ncini leswi? Ta ni tiva kahle wena. I ncini leswiwa? A wu swi tivi ku i ncini sweswo? Wena ni vulavula na wena ba xilungu xa wena wena. I ncini leswi? I tshama swi masiku nyika sweswi. Va tshama swi faka vana va mina sweswiwa. Ka ti-cold drink. Hi nkoni wa mati masiku hinkwawo. I ncini sweswiwa? No swi tiva ni swi tivi. I ncini leswi I xiphorosoro. I ta ni tiva kahle n'wana a wu na nghondo wena. I ncini wena? Leyi famba na yona tolo. Wena. Patron! Se ku humelela yini? Yini? A kasi ka ha ri na yini so? Swi ri mihleketa ku ni xiphuva ne? Hi yini? Ni vula swi ri mihleketa ku ni xiphuva na? Hi yini kata? I nkarhi muni? Hi leyi wachi. I nkarhi muni sweswi? I na yini wa yi vona? 3 o'clock leyi wa i na yini? Ma yi vona nkarhi lowa mi lowu a wu za wu nga lutla lowu. We se hi tirhisa nkarhi wa le matikweni mambe. A ni xiphuva xa n'wina ma swi twa? I khale ni pfukile ende na loko mi gwedlagwedla wa cheleni mi vone loko mi kha mi gwedlagwedla wa cheleni mi ndla xiphuvani. O-o. Mi ndla dabadaba ra n'wina. Ni byeli kahle kasi wo tirhisa nkarhi wa le kwini? Xexo wona swo xi kahle kahle xexo. Swi endleka xi lutlini so loko xi pfa xi timeka timeka kwalowani. Leyi wa 20 years guarantee yi tshama yi twa yi ri yi timekile. Lexi a xi tlharihangi xilo lexiwani mani. Langusa kahle nkarhi wolowo swi ta xi seta kahle swa wena kumbe tirhisa nkarhi wa le Namibia sweswi. I tirhisa nkarhi wa le kwini kahle kahle wena ni byeli kahle. Sweswi mina ni vuye ka ha ri na nkarhi sweswi i le ku beni ka mpongo. Hayi mani. Wa nga wisanyana ku gada gada right room mina ndzhaku mina ndzhaku. I la ta n'wi swi endlisa ku yini mara? He? Eish, sorry nkata mina. Ko va ku ri sweswiwani ka tiwachi leti mbirhi a hi swi tivi leyi nga lutla hi yihi. Naswona wa swi tiva va ri ka nkarhi wa sweswiwa tiwachi ta sweswiwa ti fambisana na network. Loko network yo za yi famba a swilo hinkwaswo swi onhakile. A ku ngo va na xo biha. O va ku tihungaseleni na va. Na vo mun'wana tifuti mi ri ku bambeka maseyili. Wa vona se wa sungula se hi titeto. Xata lexi taku. I na thyakanyana masiku lama. Sweswi mi swi endlaka hinkwaswo swi ta dlina swi vonakile. La hi le kaya ka mina laniwa. Ni vuya hi nkarhi lowu ni wu lavaka. Swa ku ni ta khungiwa minenge nga ku ni mbuti swi nge tirhi la. I ni twa kahle wena mani. Eish ende ho ni ku byela ni twa. Ande loko vuya ni fanele ni nga se vuya sweswi. Le ni nga suka kona le ni suke ta ha nyanganya ni ku ni vuyela ku ta vona nsati wa mina. Kasi ni vuyela dabadaba mani. I dabadaba ngopfu. Mara yi njhani kahle kahle nhloko leyi ya wena yi kahle kahle leyi? He? Yi teka kahle nhloko leyi ya wena na? Ni vuye sweswi i le gunguleni. I lava yini wena? Wa ta borongo swantswa ni tlhelela le ni humaka kona mina. Yes sis. Kambe ka papa mi ngo famba. Oh, se twa ku xurha. Nguluve ka khwaxi wena. I dya mina, u hlamba mina. He, sweswi yi twa ku xurha wa ni hlambela. Ya, na ku byela. Sweswi no famba sweswiwani. Yi ta sala yi ku onya ndlela. Vuya ni ta vulavula ka hi ta vulavula muti a ku ku vulavula bava mi nga fambi mi ni siya. U ta ni karhela ku xanisiwa mina. U ta sala na vana va wena na yindlu ya wena. Na wachi leya wena leyi ku byeletela ku ri mina nkarhi hinkwawo a ni vuyi hi nkarhi. A ni he yi vuyi hi nkarhi yi tshama yi ri kona na masiku hinkwawo. Ndzo famba sweswi. Wa swi twa? Se mi ya kwini ka papa? Xi ka papa a ni nga vuli ku yi holova ka no kombela mi nga fambi mi ni siya. A no pimanyisa a ni nga vuli ku yi holova. A ni tshike mi famba mina ma. Papa a hi fambeni kunene hi ya tlela. Mi la ku rhasa na vana va ze va swi twa ku ya holova mina n'wina. A hi fambeni kunene hi ya tlela papa wa swi tiva ku na mhandza wa swi vona mara. Ka papa please please mi nga fambi ka tshama ni vulavula kunene se mi ya kwini loko mi ndla sweswo no kombela ka no kombela. Ya. U swi tiva ne? Xikwembu a xi gobangi ni. Va tele vo ni khoma kahle le handle. Yimanyana wena ma. Nga ka u ni twi kahle. Sweswi a ni ta ku byela timhaka ta wena hi one by one. Wa swi twa leri yini na? Sweswi na famba. Wena u ta sala kahle na wachi liya ya wena leyi ku byeletaka ku mina a ni vuyile kaya nkarhi. A ni yi tshama yi ri kona minkarhi hinkwayo. U sala kahle na muti wa wena. Papa please please no kombela. Yimanyana mani. Papa please please u nga sika. Chachamela mara why so mara why? U famba i nsiya mara. Ya se va famba. La ku ya kuma la moya wa mina wu nga ta tshamiseka kahle, u bela kahle ku mina a karhati hi nchumu ni. Oh, no! Oh no! Se ni fikile a tikweni ra tswamba ra vulonga. Se mina nwa wena hinkwako a na ha tlheleli ndzhaku. Namuntlha ni tele ku ta tshama na wena nkata mina. Ni kombela u ni amukela hi tsotso hi laha fasitereni. Xiluva xa mbilu yanga. Patron! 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 Mina wena a komba namuntlha. Patron! N'wina ka xin'wana na xin'wana mani, hambi ko va yini, n'wina ka kunene mani. N'wina ka xin'wana na xin'wanyana mani, hambi na va yini, hambi na va beta. Nasele na ra xinave. No mana na tatamela. A swi nga endleki sweswo. Tatamela wo huma la. Ni ku byerini ku a nga ni pfumelela. A n'wi ta tatamela. Tatamela ni tlhela namuntlha. Na ta tatamela. A nga ni pfumelela ka tlhela namuntlha. A nga ni pfumelela ka tlhela namuntlha. A nga ni pfumelela ka tlhela wo huma namuntlha. Wo huma tatamela la. A swi nga tirhi sweswo. Mina na mhaka ya wena na vulavula. Tatamela. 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 endla yini wena? Humesa cacamela cacamela leri huma u nga pfuni nyangwa na cela i cela kwala u endla yini wena? Humesa cacamela cacamela ka huma cacamela ka huma huma cacamela cacamela u byela u byela yini? A ni nge jiki la ni humelela kwalaha ka xiphiqo xa yena va nga tumbela wona cacamela ya huma kosile cacamela wa kuma la wa kumeka cacamela i twe ni yo xwalela a xwelangi mina damat humamani patron patron humamani yo ti tela paraplegic hey ewa i ta risa ma ewa ewa yo mana yo yo mana mano patrão já me chama patrão isso é esse patrão essa chama não é esse já isso patrão o clube mano a famosa patrão patrão Fafamenta, patrão! Fafamenta! Fafamenta, katana! Fafamenta! Patrão, chama Fafamenta! Patrão, chama Fafamenta! Patrão, Fafamenta, patrão! Fafamenta! Fafamenta, patrão! Fafamenta! Fafamenta, patrão! Fafamenta! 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 Toilet. Hata wisa titleveteke full. Ni nge tlheli namuntlha la. Ni ri la ku ku hisa huma. Na ri kona na huma. Huma kwalani la ku ku hisisisani lexi. Huma ni ri huma kwalani na ta ku hisa malebvu ya lama wehe lama. Ni ri la ku ku hisa kwalani ni nge humi ni nge fambi huma ni ri huma kwalani ni yimele wena kwalani. Yes. Wa delela mfana loyi. Na malefu nga ku loluma xihukwani. Ya toilet. Teka norha baba ya vona ku na mani toilet. N'wi dyondzisa vanhu. Tana tana Vanhu va ndhawu leyi va swi va twa hi I nghene muti wa rhongo baba. I nghene muti wa rhongo. Ku na munhu la. Ku na munhu. I wema. Ri ma. Huma kwala toilet ya mina. Ridimba ma. Ridimba. Ridimba. No bayiza ku vula. Ridimba. Xi i n'wanuna wa ka mani mara? Kwala kusuhani kwala. Patron! Patron ka mina. I ndlula switandi leswi hinkwaswo swi nga tarisa swona i ti ta tshama henhla ka poto ra mina. Ni rivaleleni ma, ni rivaleleni. A ni yo khomeka. Wa i tshama henhla ka poto ra mina i nga kombeli. A ni yo khomeka. Ni kombela ku khomeriwa ma. Mi ndla swona hala ka n'wina. Ni khomeleni. Mi ndla swona na. Ni lava i huma kwala toilet ya n'wina. Ro sungula i chachamela i tela no wa atisa ra timbyana. Namuntlha hi wena ntswatsikulukumba ho rhandza ngo thyaka hina. Phela u tisi makhekhe kwalani wa swi twa. A ti ta yi tata toilet leyi. Hayi khona vanhu va muganga lowu va kahle ka. Toilet leyi ya mina yi nyuwale and u ta yi tata. Yes, i fana mbyana ya chachamela loko yi lava ku ba mati yi jika yindlu loko yi lava ku tisa thyaka yi tisa la. Yes, vanhu va ndhawu laha mi voni kahle ta va byela vamakhelwani mo hlolela mara ya mo hlolela. Oh, kota mina. Mina ni swi vonile la misaveni leyi hayi ku hava n'wansati wo kahle ku tlula wena mani. Kahle kahle loko va ku Xikwembu a xi gobangi xo haxa hayi vo hemba. Hayi mani wa hlola n'wanuna loyi mani ni ta swi twa ku ku na nkosi kwinikwini a nga ka nga ti la toilet ya mina fika tshama n'wana a nga khomekisa sweswo swona ngo ta khomekelela mutini wa mina na hayi a swi lavi sweswi swi ndlaku mani. Hayi hina ho khensa loko mpfuyini we baba a ku na nkingha. Xi ti nyika nkarhi xi goba un'wanyani leyi un'wana xi n'wi gobela leyi un'wana xi n'wi gobela leyi swa xi tshwana na wena loko swi ku wisiani u sasathana xi tale ndzhaku xihaxa xa xona swi hale liphukuphuku swo fana na waselina ayi u vona sweswi a nga ha lavi ku ta chuma xiphukuphuku na kambe exi vona njhani wa pfumela nyonga a fambela ntshava nga ta mina. Ka baba se namuntlha na ku tlhova ma swi lava n'wina. Loko ni ku yini ta ku yini ni wini ka taka u phela ni pfumeli va ta bava. Kunjani ka nhwanyana? Ni njhani? Ni leswi nga ka u tshami kwalaha tikweni leri swi yo yini? Ni famba ni lava na le ka Charlie. Ka Charlie? Eh. Hayi n'wana wa mina. Ni rhuli ni ta kota ku ni hlamusela kahle. Leswi nge te taniwa i lava ka Charlie. Eh. I swi twe kahle ka n'wana wa mina? Eh, le ka Charlie. A ve teka Chachi. Se ni ma nga mi byelani patroni i mi nyiketini swakudya? A nyiketini van'wana. Oh, a ni ku va nga mi nyiketanga hayi a ni ta za ni ti karhata hi nexe ni mi phamela ma. Eish, na ko ku hlamba va mi chelelini mati yo hlamba ma? Eh, va ni chelerile. Oh, loko va nga chelanga a ta za chela hina. Loko swi lava ku mi ridimba, vhele ku ridimba swi nga ta endla mhana. Hawa. N'wana wa mina, fambisa sweswi i teka patu leriwa i famba i ta vona yindlu ya xitshopani i fika i nghena kona. That's why a dlaye na mbuti namuntlha a swi tiva leswaku i ta vhakeli miyeni. Fambisa yi swona n'wana wa mina. Wa ni rhwala mati ma mina. Inkomu ntombi ya mina, u nga lahleki, u famba kahle. Ku khensa mina. Hi swona. Petrol? Patron? Petrol? Petrol? Papa. Ah, phela hina se hi dyondzekile xilungu xi humi tinhompfu. First ya valungu le midyondzoni. Ah, nkata ya mina ka ha ri ku saseka hinkwako loku. Ah, mhani se swi mi dyondzisile mhani. Ah. Ah, problem me mani. Ey, ku dya patron mani. Ah, vona tikhwiri ti hume njhani? Se ni nga dyi ka papa. Ah, u tshame ri vona mhani, va languteka njhani? Va hume na mani. Ey. Ah, na fika vona yona, hayi leswa wena patron man. Mina hi nge tshiki ku dya hi mhaka ti fika. Ah, man, ha swa nyumisa katanga. Se mi la ni ondza. Hayi kho ni nge swi koti sweswo loko ni famba se ingaku ni to tshoveka. Ha sweswo ni nge swi koti sweswo. Se la ku vula ku mhani va yena nga va tshoveka la. Oh. Hambi n'wana ka mana wa ta ku hi kwala. I ku n'wana wa kona mina no ka ni nga n'wi voniku. Wala ta ku hi kwala. Ah, vana va lava famba va kombela sweswo swa ti-donation kwala. Donation kwala mutini wa mina. So, kumbe xaka ra wena patron na marhamu nga ku kova wena phela. Ha? Mara ndzi ta twa yini? Impela. Oh, patron hayi man. Hayi. Vona munhu a khale wa pferiwa ra swakudya fi ya ku tombeteni ntsonano lowu hinkwawo man. Aha. Hayi, i va lava lovo phutsaputsa swakudya hi miceka ma yi vona mhani mhaka. Hayi khona man. Hey. Hayi. I lo xurha n'wananga ka. Ha, hala la, ha, mani. Patrona xurha. Hayi na n'wanyokanyokani loyi a yena wo xurha ni. I tshama ri busy. Va n'wi tivi n'wina patron ma. I tivi mina nsati wa mina luya. Hala la. Hey. Hey. Minjhani? Hi pfukile kunjhani sesi? Hi pfukile. A wu tshuneli haleni ka ntombi. Patrol! My petrol! My beautiful! Petrol! Papa! My beautiful! Ingata man, kata mina usaseka. Eh, hayi, nikuvitanela miyeni lo. Yelo akhuvulavula hi ku le ku teni. Ey, ana khomanya last one la. Vuyani ka sesi. Mi ri njhani ku pfuka? Pfukile hi ngo vona. Pfukile. Se hi ta ku vona, sorry. I ta vutisa my beautiful. A tivani ka sesi mi ta mi huma hi kwihi? Mina ni huma le ka mukhokhwayila le. Hi mina Vivian Phikani. Famba ni lava na papa mina Chachi. Mina. Ka sesi, njhani ku twa kahle hi tindleve te ta ka mina? I ri wena mani? Mina Vivian Phikela. Ni huma ka Mugwagwayila ni lava papa wa mina va ri tshama kwani. Chachamela. Hi mhaka yini? Ma yi vona mihlolo dyambu ri hosi na? U n'wi twe kahle. Ni vuri ni ku xata xinandlela. Mavana lama mi fambaka mi ma tswala matiko lama hinkwavo se va mi landzini hi yo ya yini yaleyi? Tlharihe kahle la nhlokweni manana. U n'wi twe kahle. Yo, a xi tlharihangi lexi. U n'wi twe kahle ne yena a hi vula hi yo ya yini namuntlha leyi. Mavana lama fambaka mi ma tswala matiko lama hinkwavo se va tini va mi landzini hi va ba vona. My beautiful. A ni n'wi tivi. My beautiful wa wena mina. Ah, my beautiful swo yini mara na? Eish. Ni vuri ni ku xata xinandlela. Leswi a ndzi tshama ni swi vona leswi. Leswi ko va mihlolo mpela mani. Eish. Mara ku humelela yini na? Hayi, hayi, hayi. Yerr. E chachamela. E chachamela. Hi nga ta le tshuka wa chuta mavoko kam. E chacha. Hi nga ta le ni kam. Se mi tshame njhani sweswi mi nga hi komba xikosi kwalani? E chachamela. Hi nga tshama hansi kam. Oh. E Paul, hi nga tshama hansi. Na n'wina mi pfala mu. E wena, wena ku wena la ta opposite. E chachamela, hi nga talana zwe mani. Oi. Hi tshama laha hi tshamele wena tlhe siku mi hambana hina laha. Ka siku humeleli. Hayi mani. Ah. E chachamela. Se ndlwini nkulukumba lona yena na ku swi rhandza ngopfu so. Ey, na n'wina vavasati mi nga wena mhana Solani. Mi nga miyela mi fike ku yi tungula kwalani mani. Hayi. Makoti, mi ri swi ndlise ku yini khasi na? Hi loho hlamala yale ya n'wana. A ngo n'wana i famba a lava papa yena, papa yena ku nga chachi. He? Hayi khona mani. Leswi mihlolo musi. He, chachamela. Hayi, wena u nga yi manyana. E sesinyana. Wa ka mani, wa ka mani. Mana wa wena i mani naswona? Hi mina Vivian Phikela, n'wana Salmina. Ni huma le ka Mugwagwayila, hala ka xa mufana. Mhani va fambile, a ni tshama na kokwani. Loko kokwani va lova ni ye ka hahani. Se hahani va fowunela ku papa, Chachi. Se papa va ku nita. Hey, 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 hey. He? Wa swi twa? Se papa va ku nita. E chachamela, ni nga tshama hansi sukela ku hi fowunela mani. Ta ku yini, mama? Hayi, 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 hayi. Makoti na n'we nga yisani moya na. Vavanuna hinkwenu vafana mi timbyana masiku hinkwawo mi tshama khama ku mi ya le ka xamfana le kasi mi ya le ka swixuvana hi yo ya yini lewa hi yo ya yini mina loko swo tale vutomi na hlamba hinkwenu wa mina petapeta ni nga xi dlaya hi lamawa vafana mi va yengiwina va mbhonya kona mi tshama kha mi famba mi ya le a ni va famba na n'wina i xicuvani xa n'wina na n'wina a no mi sukela va famba na n'wina tano chachamela hayi mani a swi mi khomi kahle leswi ma hi poyila a na hala ku vona munhu a hi nga teka nuna wa mina laha a na hala ku vona munhu a swi tele ka mina le bava mi swi endla a xi hlanga kumba lowu mi nga ha ngheni laha a nga ha sukuteriwa kusukusuku hayi khona mani mi tshama ka munhu xa mfala a swi mali a swi ncuvani loko xi ncuvani xo tale ka mina le ni famba hinkwanu wa mina petapeta ni nga xi dlaya hi lama mi mavoko vasati va nga tekiwa la mutini lowu hayi mani swo ni korisa mani ka nyuma lo famba mani khoma nga tlharihi mama vasati lava va tlharihela tlhelo na n'wina vafana mi to ku tata munhu a xicuvani xi tata xicuvani xi le ndleleni khona hayi mani n'wina n'wina ku rhuketeriwa ka ncuva wa mina a famba la hinkwanu ta tiva ka swa poyila leswi chachamela swa poyila sesi mani loko hi famba le xitarateni ta famba va hi hleka vanhu hayi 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 leswi a yimi na swona leswiwa tshama ku ncuva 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 se wu humile hi lowu wu languteni wu languteni manyanya vulavula mani mi endla swa wena loko mi hindza mi teka mafana wa n'wina la kasi na swa ku n'wi vuyisa kwini a ni tshama famba na yena atikweni leri a ri hlankulukumba lowu bava mi swi endla mi tisa xicuvani le kaya hi leswi ni vulaka swona ni ngo vasati va muti lowu a va hloniphi kun'wana leswi a va vulaka swona na bankhuvo wa yena hayi mani mi njhani vasati va muti lowu mani Selina muti Selina na kwata swi nge endleki nga vuli a nga ri Selina n'wana loyi ri Salimina Salimina wa kuni ku ri Selina ni tiva Selina na ku Selina leswi i mitlholo leyiwa i mitlholo i swin'wana swa poyila loko u famba le switarateni vanhu hinkwavo hi yena luya hayi mani hayi la yimi na yona leyiwa ku pfukula la ni nga kona la mi ya ncuveni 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 kasi ncoku va ta ku na xincuvani mi vuye na xona ni byele ni tshama ni tiva ku ehe me matevula me tshukunyuka kasi wa swi tiva yena ku i na matevula mina ni mhana sola loko ta n'wana wa vumbirhi wa ndisa ni ya sola loko na n'wi tivi va ta ni tiva fana ku tlanga nge hi n'wi vitani papa tshukunyuka i papa njheni hayi khona nge swi koti leswi nge swi koti hi poyirisa la hi nga ta famba kona hinkwako va ta ku hayi hi ta nyuma no famba xitarateni kahle kahle va ta hi hlaya sweswiwa hayi khona se mankulukumba la ta ku ku tsutsuma Oh, i makhelwani wa hina hi loyi a ha ku fikaka Zawi. Ndzi le ku laveni. Ndzi lahlekeriwe hi n'wana wa nhwanyana. Se ndzo twa mi khe mi rila, ndzo kumbe lo tata fela kwala. N'wana wa nhwanyana? Eh. I mani vito ra yena? Vivian Piquet. N'wananga. Jesus! Jesus! Mina ndzi le phuphuku. Hoi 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 hoi. Mami, mufana mina. Mi vula ku kulukumba loyi mbyana. Kulukumba loyi i sukele a kha a hlota n'wana wa yena. U vula ku i dlawa la fambi tlanga ncuva ntsena byero. Ni vula ku leswi kulukumba loyi. Mi te vavanuna hinkwenu ha fana ximbyana i sukele hi ku tsutsuma a kha la n'wana i le ku mi byela ku mani mani mi byelani kahle mara mi byelani kahle kahle mi vona ni ri na nandzu kwala ma swi ka a na nandzu mina no lumbetiwa swona hi luwa patinohlola no hlola mina ni ndzana i ri na ku kula tlhelo Thank you. Swa tlangeriwa leswi. Swa tlangeriwa leswi. Charlie. Hayi, yanza ku ta lunghisa baba mani. A vonaka nchumu mo Se hi vuyiseriwa hi kasi na? Hi ta tsaka swin'we. Mi nga fambi kundzwana. Tata ka Vivi ta tshama laha. Hayi lexi xitulu tata. Oh, hi tshama kwala. Vivi tshama laha. A vona ku chachi dlaye mbuti lana ni? Xota swona. Mina hi leyiwani hi veka. Se leyi rhangi. Hayi, kulukumba leyi tena miehleketo ya ku leswi n'wana a nga swi fikela u n'wi twelanyana rintlangwaninyana hi cina hi tsaka tombi wa fika swa a hi xuma hinkwaxo lexiya hi xona. Na khensa vakulukumba, swa khenseka. Loko yi ri mali ya swo timula, hayi yi kona. Tanihiloko ni tata wa n'wana. Papa Sola ni va tena miehleketo ya kahle. Hi yaleyi vakulukumba hi ta vona swin'wana na swin'wana. Emakhelwani. Ku sale n'wina tatana. Na va tiva laha hi ta chava. Ku sale n'wina ntsena. Hayi mina a ni hi ku xipotso xi le kwale kusuhani le kaya le ta endla ni ku ha yona xipindranani ku yi zwazwa ni katsakatsa na leyi. Laha ku vuya tikhesi timbirhi bacha. Swi komba n'we mi tana vunharhu ni ta vuya na tona. Musi va kwala tikweni mi ri bama va lava. Mi nga vi wawala ni na vuya sweswi mo famba mi lunghiza nyama liya mbuti liya mi phapana nhloko liya matove nhloko yina liya. Hi le ka layini yin'we hi fole switandi swin'we hinkwaswo. Va makhelwani lava. Hayi vo ta famba ni lunghizela magasi na. Na vo xave tinamuneti babo. A mu nga zi nkara n'wana. Na n'wana loyiwa. N'wi vutiseni ku ni wa njhani wa n'wananga mani phela a ta va karhateka ni. Njhani ka Vivi? Ya xavani mani xavani. Mana wa wena i mani? Salmina. Salmina. Na ku sevelana na mani Salmina. Ya bacha la se tivana kahle a mina ni mboni. La hi le ka Chatamela la. All right. Hayi khona. La va tatana Meni ngamu ya kona ni mana Solani. Mansara. Hayi la ta ku famba ni ya kuma swo nwa. Ni tatana ni ngo sa mi swo dya ni vuyile. Hayi no xava xavani. Ah, namuntlha ta vuya mani. Mi vuya na byona. Ah, ndo na byona. N'wana leyi saseke njhani na? Vivi. Xi dya kahle phela. Vivi. I khale ni nga se xi vona mara a ni rhumela mugayo. Wa xi rhumela mavanzi n'hweti na n'hweti. Bacha va makhelwani a ni voni ku na n'wana loyi mi nga ku n'wi laveni. A ni pfuka masiku hinkwawo mi ta ku hali ka mi ri le ka mhaka Chachamela. Laha hi le ka Mi ta mi vona nkarhi muni mina. Ya. Kuna ximayi xa n'wana ka Matsonga. Vivi. Hayi ta vheta va yi kumile. Leyi ha leyi ya ka yo va na mina ntsena. Hayi ta vheta va chomi ya Solani. Solani n'wanuna famba lava vana va yena kwala ka leyi misava leyi. Lo va lomba va tekela. Hey! Magaza, Inai Magaza, Tanani ita China China, Rishakara ina, Ragia Gia, Tanani Tanani, Itakile Tanani Tanani, Ina itakile Tanani Tanani, Ina itakile Tanani Tanani, itakile Tanani susikari wa shirini Matsanga machangani tlangelani hi ku tsaka kokwana Nghunghunyana va hi siyele ku tsaka ku tsaka lokukulu i ndhavuko wa rixaka ndzalama ya rixaka ya tlhalala ya mahlahla hi tshama hi hlovile hi tinguvu na tinjhovo ku chachula mitsheketo vakokwana na madeya emilengeni.